Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы адӕмон артист Иосиф Кобзон. Уый тыххӕй информацион агентадтӕ фехъусын кодтой абон сихорыл. Фӕстаг цалдӕр азмӕ йын онкологон низ тых кӕнын райдыдта. Советон хатыр артисттӕй иу, советон эстрадӕйы ирддӕр артисттӕй иу уӕддӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕцис, цыдис сценӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, йӕ хъӕлӕс ӕмӕ йын йӕ аивадыл иузӕрдион кӕй сты. Уӕдӕ йӕ куыстыл Иосиф Кобзон йӕхӕдӕг дӕр йӕхи никуы атигъ кодта. Дӕсгай азты уыдис ӕппӕт бӕстӕйы ном ӕмӕ цӕсгом. Иосиф Кобзон ӕгӕрон уарзтӕй уарзта Ирыстон дӕр. Бирӕ хӕттыты уыдис нӕ республикӕйы, зыдта ам Ам ӕм ӕдзух зӕрдиагӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕты зӕрдыл ма лӕууынц Беслӕны зынгхуыст сывӕллӕттыл заргӕйӕ Иосиф Кобзон йӕ цӕссыгтӕ кӕм сӕрфта, уыцы кадртӕ дӕр. Уарзта цард, уарзта аивад, уарзта йӕ алыварс дуне. Иосиф Кобзоныл цыдис 80 азы.